有進行防大水措施這兜公共設施个時節，農地係最重要个土地來源之一。就算政府部門有土地徵收个法源根據，毋過因為德國憲法保障民眾个財產權，民眾做得利用司法來質疑，還做得來推翻公部門个土地徵收。故所公部門為著毋愛拖著工程，輒常會用市價來買地、土地重劃、還加用地換地，這兜較遽个方式來得著土地，乜增加公民參與，減少民意个反彈同阻礙。 像Eschweiler小鎮，就算20零年來緊發大水，這期間算係邦政府个水利局也陸續提出了七隻防洪方案。毋過小鎮个居民就係毋肯，故所水利局也做毋得額外做。 Im Gegensatz zu früher, wir haben auch dazugelernt, legen wir großen Wert auf die Mitwirkung der Bürger bei den Projekten. Was die Bürger selbst mitentwickelt und geplant haben, das hat mehr Bestandskraft für die Zukunft, als wenn es von oben aufoktroyiert wird. 因為防洪措施需要當多个土地，故所土地問題係防洪成敗个關鍵，也係公民參與過程最有爭議个部分。因為德國憲法強調個人財產權个保障，像防洪這種公益个計畫，就算有土地徵收个法源根據，公部門也毋會凊彩來用。 Dass ihr da selber ein Bild bekommt, gell? Nur theoretisch als Hintergrund, gell? Enteignung ist möglich, wird jeder vermeiden wollen. In Deutschland ist Enteignung unbeliebt. Das ist ein Unterschied in asiatischem Denken vielleicht und zivilisierten oder dekadenten europäischen Denken, gell? Also Enteignung macht keiner gern. 打一場官司最少也四五年，輒輒會拖著工程，故所土地徵收被列作盡尾姑不將个方式。恁樣防洪措施个土地愛仰仔取得呢？ Bei uns geht das nur freiwillig. Das heißt, man muss überzeugen, muss informieren, informieren. Das ist eine sehr langwierige Angelegenheit. 政府在做路易莎河壩个防洪工程呢，其中一項就係愛造駁。毋過毋係所有造駁个所在呢，都係公有地。像這段駁呢，就係私有地。政府摎地主呢達成協議，用一擺補貼个地價20%來做補貼。恁樣政府在這片造駁，地主呢還繼續在這片繼續耕作。除忒用市價買土地以外，分佢適當个補償取得地役權，係巴伐利亞最輒用个方式。像帕特尼克河壩水頭做得囤水22萬立方公尺个滯洪池，大部分个土地，農民還係繼續種牧草，水利單位正分佢部分个補償。 Also der Markt Garmisch-Partenkirchen hat die Grundstücke, die Dammaufstandsfläche, also wo wir uns jetzt befinden, bis einschließlich dem Weg hier im Hintergrund, hat er erworben. Ja, das hat er gekauft. Und die Einstaufläche wird entschädigt, mit einer Grunddienstbarkeit gesichert, etwa 20% des Wertes vom Grundstück. Und in jedem Einstaufall wird das gesäubert und bekommen die eine Nutzungsentschädigung. Die ist natürlich nicht so hoch, weil das ja Grünland ist. 毋過，毋係所有个人都肯接受恁樣个補貼。土地重劃係另外一個巴伐利亞輒用个方式。 Unser Verfahren ist ja dazu da, Enteignungen zu vermeiden. Wenn es unsere Verwaltung nicht gäbe, dann müsste der Landwirt, der hier nicht verkauft, der müsste enteignet werden. Um eine Enteignung zu vermeiden, kann ein Verfahren nach dem Flurbereinigungsgesetz durchgeführt werden, wobei der Landwirt für diese Fläche, die er hier hat, irgendwo an anderer Stelle Ersatzflächen bekommt. 當發大水造成嚴重个損失過後，解決个政策也會出現。除忒政府个規劃係毋係有遠見，無論方式个好壞，會成功無，人還係關鍵个因素。在巴伐利亞，藉等民眾參與防洪措施个討論，公部門摎人民之間無停个溝通，建立友善个關係，正做得降低防洪工作个阻力，還較變做共同个力量來面對發大水。客家新聞黃訓勇、陳君明，德國報導。